أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. Baadiŋolu, ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa le Modi Nabaan. Kumoo meŋ be fo kaŋ jamanoo kaŋ, bankoo kaŋ, i ye a safee kayitoolu bala, a be janjanniŋ dinkiraa bee la. I kono wo le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko biiloo, i ka a fo meŋ na the former President's Bill 2023, arrangement of sections. I ko part 1, part 2, part 3, ka taa part 4. Part 1, short title interpretation. So, m be diyaamoo kumaasi la part 2 le. I la part 2, i ko establishment of office of former president. Bari mooroo, ɲiŋ ne keta balafaa ti. So, president meŋ ye a loŋ ko a la presidentyaa ke, a ye a baŋ, a ye paree. Je, wo be a la presidentyaa la temboo meŋ na, a la suwo kono bee dookuu, a ye a parendi, a ye koridaa fula, saba, naani ɲolu soto. Je, wo ye naa paree presidentyaa la, wo lafita bankoo la kodoo ŋa wo use ŋa ofisoo loo a ye. Bari ɲiŋ ne mu kabakuwo ti. Je, ite be suula la muŋ office le la faŋ as a ex-president, niŋ a maŋ ke home office ti? Home office, ite be suula la wo dammaa le la. Ɲiŋ ne mu kabakuwo ti. Gambiyanolu, Gambiyan depiteelu, fo ali ko ali be ɲiŋ samba la depite buŋolu to le baŋ, ali ye ɲiŋ accept? Because this is a complete nonsense. It's a complete nonsense. A maŋ sense make kiliŋ, a maŋ sense make fula. Hakkilimaa te soŋ na ɲiŋ na ko i si moolu la kodoo taa ka a dundi ex-president la ofisoo kunna. Fo koridaa te a bulu baŋ? A suulata muŋ ne la niŋ a maŋ ke home office ti? A kabakuyaata baake. Kuu fulanjaŋo, i ko pensions of the former president. Pensions of the former president. Presidentŋo faŋo niŋ i ye a tara a maŋ hadume. Presidentŋo maŋ hadume. Wallahi, niŋ a bota presidentyaa la, a maŋ suula pensionoo la. Fo niŋ a hadumeta. Bari niŋ a maŋ hadume, a maŋ suula pensionoo la. I ko gratuity of the former president. Now, wo fanaŋ niŋ a tara a maŋ hadume, a wasata, wallahi billahi a maŋ suula wo fanaŋ la. Haa, ɲiŋ ne keta kabakuwo ti doroŋ. Baadiŋolu, moolu ye a fo n ye ko niŋ ŋa audio fo, niŋ ŋa audio dadaa, a ka jamfa baake. Bii duŋ n te a jamfandi la, m be ɲiŋ doo daŋ na jaŋ ne, ŋa taa part 2. Baadiŋolu, audio sabanjaŋo. Allahu akbar. ولا تبخسوا الناس أشياءهم. Ali kana moolu la naafuloolu taa, a buka ke i sawoo kaŋ ti. Mansa ali kakaroo ke. Mansa ali kakaroo ke. Mansa maakoyilaalu, ali kakaroo ke. Because mansa sometimes, mennu be a kooma, wolu le ka ɲiŋ dabari siifaalu dadaa puru itolu faŋolu la security kamma. So ali la jiboolu si faa. Niŋ i ye mansa la agenda faasaa, i si a je wolu si i joo with positions and other benefits. Ɲiŋ keta kabakuwo ti. Allahu akbar. So mansa fanaŋ, wo bee ɲaa wo ɲaa, niŋ a bota mansayaa la, ŋa ɲiŋ naata ɲiŋ bee ke a ye exemption from tax. A te tax joo la. Allahu akbar. Nte maŋ a loŋ, mennu ye ɲiŋ safee, n maŋ a loŋ moo hakkilimaa siifaalu le mu i ti. N karamoo Seydina. Moo ye ɲiŋ mansayaa ke, n ka a joo. A buka a la salary maa, ntolu le ka kuwo bee ke a ye. Je, wo koolaa a ye naa bo mansayaa la fanaŋ, a te naamoo joo la. Bari ɲiŋ ne mu kabakuwo ti. I ko ɲiŋ ne mu hakkilimaalu ti. Ɲiŋ ne mu kabakuwo ti. N kabakuyaata baake. N kabakuyaata baake. Allahu akbar. Fondinkelu, moo wo moo I ye ɲiŋ je, i ye a karaŋ, i ye a fahaamu. I ɲanta diyaamu la le de. Ŋa wuuroolu ye ɲoo moyi. N na dipiteelu ye a loŋ kati ko dipiteelu meŋ faŋo, wallahi billahi, niŋ dipitee buŋo benta, i ye ɲiŋ endorse. He, wo be kaawakuyaa la le de. N ko, bankoo juubee, n ko, fo ɲinnu te biiloo naati noo la parliament ka a yitandi ko i be back way stop la ɲaadii le. Fondinkeelu la back way, i be a stop la ɲaadii le. I te a kata la i ye kodoo taa, i ye factory loo baŋ? I ye skill centers olu loo, whereby self-employment si sooneyaa. A kaawakuyaata baake. I ye agriculture develop. I ka ɲiŋ kodoo meŋ bee fo teŋ, niŋ i ye a dump into agriculture, jaahali paacaara. I ye fondinkeelu taa, i ka i karijoo, i ye taa dookuwo ke bankoo ye. Wo la maanoo ka kafu ɲoo ma, a ka waafi banku diŋolu ma. Fo wo te ke noo la baŋ? President jumaa le ka i miira wo la? Ɲiŋ technocrats olu fo ɲinnu, what is their problem? What is their problem? No, ɲiŋ kaawakuyaata baake. A kaawakuyaata baake. A kaawakuyaata baake. A kaawakuyaata baake. Bari niŋ ite ye a miira ka dookuwo ke bankoo ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ka dookuwo ke i faŋo kuŋ kiliŋo ye. Niŋ i ye wo le miira, niŋ ali ye wo le miira, ali la dimbaayaalu le ye ali suula. Ali baaɲolu niŋ ali faaɲolu, wo le ye ali suula. Ali la businessoo le ye ali suula. Ali la kordaalu mennu ali be jee, wolu le ye ali suula. Ali la kene kenseŋolu, wolu le ye ali suula. Pour que i develop, ka i ke orchards olu, wolu le ye ali suula. Ali diŋolu, wolu le ye ali suula. Ali diŋolu la karaŋolu, ali faŋolu la jaata kendeyaa, wo le ye ali suula. Ali la duniyaa niidiyaalu, wo le ye ali suula ka tambi ka dookuwo ke Ala ye, aniŋ a la kiilaa. Because niŋ i be hadamadiŋyaa dookuu kaŋ, i ka ɲiŋ ke la, i ka a ke ɲiŋ ne kamma ko, n be a ke kaŋ because Ala la yaamaroo le mu. Ɲiŋ kamma la saama siniŋ Ala si i joo. Bari ite maŋ a ke Ala niŋ a la kiilaa kamma, i ko ite ye a ke muŋ ne kamma? Ŋa ɲiŋ kuwolu meŋ bo fo teŋ. Kibaari diimaa ka naa i ye. Wo kibaari diimaa, wo mu moolu le taa, moolu la kibaari diimaa ti, bari wo maŋ ke ite la kibaari diimaa. فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Ala ko ali i batu. Atolu mennu ka ɲiŋ alihaaloo ɲaama. فتربصوا, ali i lamoyi. حتى يأتي الله بأمره. Fo tumoo meŋ na Ala la yankankatoo ye naa ali kaŋ. Hani Ala la yaamaroo ye sii ali ma luŋ meŋ na, wo luŋo la ali be a loŋ na ko yaarafaŋ caakaanoo te duniyaa. Ali abaraka baake. صل على محمد وسلم. Baadiŋolu, ŋa naa part 2, biiloo la karoo la. I ko accommodation and personnel of former president. President meŋ ye a loŋ ko a ye presidentyaa ke fo janniŋ a be bo la jee, fo a ye kordaalu meŋ soto, fula, saba lem baŋ, naani lem baŋ, hani a taa kiliŋ ne. Fo wo maŋ kaaɲaŋ ka a faŋ accommodate baŋ? Oh, this is wrong. I don't know from which garbage bin does this rubbish come from. Ɲiŋ rubbish o, nte maŋ a loŋ a bota mintoo. I ko hakkilimaa, ntolu la hakkilimaa, you know, our brains, our wise people, our technocrats, wolu le ka sii, i ka ɲiŋ safee. Anduŋ ntolu ko wolu le mu hakkilimaalu ti. A kaawakuyaata baake. N ko wolu le mu karannaalu ti. A kaawakuyaata baake. N ko wolu le fahaamuta. Ɲiŋ ne mu jaakaloo ti. N keta jaakali baa le ti. Second point, i ko protocol service. President, i ye presidentyaa ke fo i ye paree. I ye paree. Ite la dimbaayaalu mennu ye a loŋ ko fo long distance dimbaayaalu lem, fo short distance nearby family members olu lem baŋ. Ite ye paree, wolu maŋ protocol service dii noo ite la. A kaawakuyaata baŋ? Health insurance, meŋ ye a loŋ kati ko ordinary people mennu ye a loŋ ko i ye katoo le ke kodoo be i bulu, i ka health insurance, i ka a kuma ka i fayi i ye, i niŋ i la dimbaayaalu. President o, ite ye presidentyaa ke, i ye paree, ntolu le ka kuwo bee ke i ye, ntolu le ka haftaanoolu saŋ i ye, ntolu le ka samatoolu saŋ i ye, ntolu le ka i jaara niŋ i saasaata, i niŋ i la dimbaayaalu bee. Wo koolaa i ye naa bo presidentyaa la fanaŋ, i lafita wo kuwo ye continue. Ɲiŋ ne mu jaakaloo ti. Vehicle for the former president. I ko ŋa motoo fanaŋ dii i la. Allahu akbar. So ite kodoo meŋ bee kafu ɲoo ma, i la peresidaŋyaa waatoo, i la saralisi, i ye meŋ bee kafu ɲoo ma, meŋ taata fo millions and millions and millions of dollars or dollars. Jee, i maŋ wo taa noo i ye motoo saŋ i be meŋ use la. I ko ntolu na from the taxpayers' money, ɲanta ka motoo le saŋ i ye. Ɲiŋ ne mu kaakoo ti. Ɲiŋ ne mu kaakoo ti. Security for a former president. Kori i be laariŋ i faŋ na ko, niŋ i lafita i ye secure, niŋ i lafita i ye secure, niŋ i be peresidaŋyaa la tumoo meŋ na kuu kendoo ke. I maŋ kuu kendoo ke, niŋ i bota jee i te secure la. A maŋ possible. Ŋa nuŋ to kaliifoolu je le mennu ye a loŋ ko i la kaliifayaa waatoo, i dammaa ka tara laariŋ wuloo kono, i ka tara siinoo la jee, i ka tara yaayi yaayiŋo le, i ye tara laariŋ wuloo kono, i ye tara siinoo la jee. Moolu ka loo i kunto, i buka kuu ke i la. I ye a ke kuu le. I ye a ke kuu le. Vacation for the former president. Ɲiŋ ne mu kaakoo ti. Former president ko a lafita a la leave le la. Moo, ite ye peresidaŋyaa ke, i ye a baŋ, i ye bo jee, i ye taa i yaa. I ko i ka taa leave la mintoo le koteke? Ite tasabeo muta le baŋ, i ye Ala daani, waatoo maŋ jamfa. Duniyaa be hawujuriŋ. I ka taa leave la muŋ ne la koteke, i ka taa leave la mintoo le? I niŋ i la musoolu te sabati la jaŋ, niŋ musu kiliŋ maŋ kaaɲaŋ fula ɲini. N karamoo Seydina, niŋ fula maŋ kaaɲaŋ saba ɲini, i ye naani ɲini. I ye tara jee, i tara dookuu la, i be baluu la doroŋ, i ka taa leave la mintoo le, fo i yaa maŋ kaaɲaŋ baŋ? Haa, bari ɲiŋ ne keta kaakoo ti. Ɲiŋ ne keta kaakoo ti. Allowances of surviving spouse of a former president. Allahu akbar. Ntolu la ɲiŋ Afrika jaŋ, peresidaŋolu la musoolu, i ka a fo i ye first lady, wolu ka foundation le soto. I ka millions and millions of kodoo, i ka wo le suuɲaa i ye a ke jee. Wo le mu tooɲaa ti. I ka a suuɲaa le. I ka a suuɲaa le. Because i ye a loo ɲaadii le? I ye wo fo moolu ye. Fo m maŋ a loŋ? All over Africa. Gambia dammaa nte. Ŋa a je le. So, i ye paree wo la, ŋa wo bee tu i bulu. I ye paree wo la jee. I ko fanaŋ, i ɲanta ka allowance le soto ka bo. Fo i ye dookuwo ke ntolu le. Gambia be dookuwo le ke le. Aniŋ i faŋ. Ɲiŋ ne mu jaakaloo ti. Baadiŋolu, m be ɲiŋ audio doo daŋ na jaŋ, ŋa naa sabanjaŋo la, meŋ be ke la part 3.